C'est important d'impliquer les cliniciens puis les patients dans le processus de changement au Canada pour favoriser de un l'adhésion de ces personnes-là, mais aussi parce que les cliniciens et les patients disposent des meilleures informations terrain et de toutes les expériences qui sont nécessaires à développer des outils qui sont performants mais qui sont aussi près de leur réalité. So the CIDH, it's a little bit of a long acronym. It's the Center for Clinical Innovation in Digital Health. I'm a very strong proponent and champion for this work. It was conceived of in 2024 and launched in 2024, and it aims to support grassroots, clinician-led initiatives by connecting directly with them. The CIDH focuses on two main programs. The first program is the Connected Care Clinician Innovation Grant, which aims to provide up to $40,000 for clinician-led digital health initiatives in the community that are supporting the advancement of interoperability and connected care. La subvention du CICSN d'Inforoute Santé du Canada nous a aidé à mettre les bases du projet et à le subventionner financièrement. Mais sans cette subvention-là, probablement qu'on aurait opté pour une solution plus personnalisée et plus micro de l'application qui aurait répondu uniquement à nos besoins personnels. Tandis qu'avec la subvention d'Inforoute et les opportunités que ça nous donnait, on est allé vers des solutions qui sont davantage interopérables, donc qui pourraient être transposés à d'autres centres de traitement des dépendances, mais qui vont également nous permettre de communiquer avec les grands centres de traitement et les institutions comme les centres intégrés universitaires, les centres de traitement des dépendances et même d'autres institutions gouvernementales qui pourraient avoir besoin là, des dossiers patients. Donc, ça nous a permis de prendre un petit projet qui aurait été applicable à seulement nous, puis de l'amener dans des grandes envergures. The second program in the CIDH is the Clinician Student Scholarship Program. So it's extremely important to engage clinicians early in the design and leadership of digital health initiatives because clinicians of all professional backgrounds are the ones at the front lines of care who are running into the real world problems that both they experience as clinicians and their patients experience as they try to navigate through the system. When you are at the doctor table and if they have that technology, then you have more time to discuss about your, treatment plan or about your health rather than, just talking and writing it again because it's hard for patient to narrate their story again and again. Éviter de créer des solutions qui sont trop individualisées à chaque problème, puis plutôt de développer des solutions qui vont répondre à des besoins généraux, puis qui vont pouvoir là, être appliquées à plusieurs situations. Avec des solutions comme ça, ça nous permet de mieux communiquer par la suite d'une application à une autre ou d'un organisme à un autre, plutôt que d'avoir des solutions chacun individualisées qui, en bout de ligne, ne se parlent pas puis qui n'est pas interopérable. Let's not continue to digitize bad paper processes. Rather, let's reinvent those processes digitally to make them better, faster, and more efficient for both patients and clinicians.